Proszę wszystkich o powstanie. Całość, baczność. Do hymnu.
własne domy i rodziny były szczególnymi stróżami polskości. Dbano, by dzieci mówiły po polsku, by znały i przestrzegały polskich obyczajów i obrzędów. To znaczy, że wychowywano je w patriotyzmu i szacunku dla bohaterów narodowych. Mam na biurku globus kolorowy, opowie o krajach, chociaż nie zna mowy. Poszukaj w Europie krainy znaczonej, barwami koloru żółtej i zielonej. Ciągnie się od Karpat, to skaliste góry, aż do Morza Bałtyk, popatrz więc do góry. Znajdziesz ją pomiędzy Bugiem oraz Odrą. To są piękne rzeki, mają wodę modrą. A najdłuższa rzeka, która z góry wypływa i do morza wpada, Wisła się nazywa, stolica Warszawa. Każdy z niej jest dumny, przeniósł ją z Krakowa król Zygmunt z Kolumny. Piękne góry Tatry wszystkich zapraszają, bajeczne i barwne krajobrazy mają. Wielusieńki wiąże Bałtyk oferuje, nadmorskie wycieczki i zawsze pokazuje. Cudowne Mazury kuszą swą urodą i kraina jezior z przeźroczystą wodą. Są rodzinnym krajem, bawisz często gości, to jest nasza Polska, nie mam wątpliwości. Tam my możemy zyskać wolność.
Słyszeliście, brzmią armaty, rozpoczął się bój. Żegnaj łąko, drzewo, chaty, dalej konie mój. Więc koniku mój bułany, ruszać aż już czas. Matko ojcze mój kochany, żegnam, żegnam łaskę. Przyszedł wreszcie listopad 1918 roku, 11 listopada. Niemcy podpisali kapitulację, koniec wojny, mamy wolną Polskę. Kto ty jesteś? Matko, jaki brat twój? Pożywią jedyny mieszkasz. Między swymi biegiem kraju. Polskie ziemi, czyli na ziemię. Polskie są różne dla. Chciałbym być z tobą. No, kochasz? Kocham się. A co wierzysz? Polskie myśli, byś ty dla niej. Cieszę się. Chcę się wymiany podlecieć. Polska ponad 123 latach niewoli pojawiła się znów na mapach świata. Dziś jest wielka rocznica, 11 listopada. Więc zmarli za ojczyznę, od wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy, wolność polską mała przykłada. To, że tylko skarb stoi, poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto. Na serce się raduje, że obchodzą polskie święto.